4, 4. 4, 4, 4. 484. Ina matuilala manganāki kaji mi kazangfui wo. Zatmahung haida yang. Pamda khaleibingli chungmeida shongfali zatda khalei arui hi. Ungkarāda lei. Zatmamanranu, ithum ningli leikashi pharihai, kala lumkhalao chila ithumwui ningli shāphailaga, teomeikhada, arui ngashunva Phali, kala Phaliwui olābingli ngarumlaga, Varivarali khokhangarumwui atam khuikhavai sāsa. Ina ningli phaninglaga, aja zimiksho hiya, or arui pung atam hiya, ning makachā khani ungkhangarum ngasāki chithāda theida lei. Khiwuivang jiakha, athumna ithumli ramwui mina matheimimada ithum ayar shokhaina da hāngda lei. Hili kapama yaronnaobingnava ithumli matheimimada phākhamei phāvākahaina chida leila, ning hi makhangasun khani kazipkida khaleida lei hi. Aya ishi planning, Centenary Planning Committee wui convener, chairman na kahāng thāda, ithumna sei chilāk kho, nathumna makhamayā kho chida lei. Athumnava, ai nathumna matheimimada chida khalei. Phap matāthu chida lei hi, Ojā Zeki. Chieina athumwui tui eina nganākha, nathum hiya Phaliwui ataili kakhui. Achon ni kathā chi kachipa mashung ngasaksi. Nathumnava, ai ithumli matheimimada shokkahai kho jiakha Phaliwui aneng. Atai aneng. Kha ithumna huilala, ithumli phākhamei kazatna jiakha, Phaliwui torch light katonga nathumna khuithuikahaida lei hi. Ojā Kenan, kachipana mashungmei marao khala jiakha, aja ngashun hiya idea khangataka. Nathumna chikha hina da, pamkhangarum thāda leiki chithāda lei. Lumlao tuina leikashibing. Ringkaphāla ringphāsa, khamathānla mathānsa. Aya ishiwui thanmi akhana, Achon Rinchuina hāngkahai thāda, nathum hi Phaliwui ambassador na, Phaliwui mai ngākkhamibingna kaji phaningunglaga kachangkhat ringphāya. Ithum hi teomeikhada program hi hithāda zattākhavai sāsa. Masotla, ithum kayākha ringkaphā khamathān kaji chi choir na thānlaga sārumra. Chiwui thili masot khamiwui seihā hi A Horamshang, Pastor, Hermon Baptist Church, ana masot khamiwui seihā sāmira. Chi sākupkahai thili, Yollali, Phaliwui, iram Phaliva, khula akhamang aya Ojā Kongna, Awo Kongna hāngkahai thāda, Awo Kongwuina hāngkahai thāda, khula akhamang, church la akhamang, chi phaninglaga ithumna church wui Yolla hi Phaliwui Yolla papamei, mangateimana kajiwui azakla, kala chiwui ningphanin zanglagala, iramwui, Phaliwui ramunga amei ngamli salam tuila, kala cho ramnao hithang sakngai kho kaji, nathum phuthui atamliva amei ngamna awungala masāsāmada leira, awunga ngateisāra, kala awunga mi kaikhawui vangva, awunga one, two, amei ngamwui avāvana awunga sākasā atamla zangda leira. Chieina amei Kharar Singhna awunga atamlila phuthuila zangda leira, achiva amei ngamna wungpamli pamda leilakha, chithāwui ning phaningsanglaga ithum amei ngamlila yonlali address sāngasak khavai atamla haida lei. Naomeikapta pastor na atam khuira, kha Jubilee Planning Committee, iramnao katongwui Centenary wui, Centenary Planning Committee china, sorry. Chiwui chairman china iram katongwui or church wui planning, achiwui Centenary wui Planning Committee wui mathun sākahai chili, awungawui tui nganākahai chili, yonlawui einala response sākhangai mi leida leira da khuilaga, yonlawui vangla atam haimi sāra. Program li rida khangayaoli mazanghaisāmada, mangarānhaisāmana jiakha, matheiphalungthura. Kha ngapaiakha, rimeikap kaja khanili, maningakha ngapaiphalungakha kathumli atam mira. Khanili miga, ngapaiphalungakha khare kathum chili milaga, pastor li atam milaga pastor na ithumli seihā sāmira. Sāmikahai chili, yonla pashiva ashina response kasā chi kakup eina ngasoda, kuphaira kajina, chili ngasoda yonlawui laala mangachammana, mamathālapai thāla sāra kajiwui pao samphangda lei, chiwui vang atam mira. Chiwui vang khangarānmihaisālu. Pastor na hāngki chihāng kala sokhamiwui tui hāngsangkahai chili, choir seat khuida khalei Centenary Choir wui eina ithum masot laa akha or special number nganālaga Vare tui pāmi, RM Donreibamna Vare tui pāshoklaga message. A Ungthingyo, Pastor, University Evangelical Fellowship, ana message mira, chi maron maron sāda khavai ithum ngarānsa. Khayākashina ngasoda ithum saikora kayākha khamathān, ringkaphā khamathān kaji laa chi sārumsa. Choir na thānmiranu. Phalee khu hi nawui ngaleina. Phalee ramshong nana khamina. Phalee kaho aming hila nana khamina. Phaleewui tuiyurla nana khamina. Leiyālāk kahai apam, leishilāk kahai apam, khamathā ram khami chiwui vang Varivara ringphālāka, ningshilāka. Proho nana Phaleenoabinglila leishilāka. Nawui lukhamashan leikashi rāshungmida, 1923 li, awo ngarābing saklāk kahai thot chili, Proho nawui manglāna kasatmilaga, Proho nana thānkhami mangāli, kateowa shimlāk kateo kachina, pinglāk eina Proho na mangāli, shimluila horhaishap. Ngasotnao theisā shimkhur chi naongarāra horserhailaga, Khrista nali kashu phāmeira da Proho na mangāli, shurtitlaga kazat mangā eina, aja Phalee hiyākha horngasakhaira. Phalee nawui mingli tekhamateiya ram, tekhamateiya yur akha sākhangasak chiwui vang ringphālāka, ningshilāka. Hi Proho nawui leikashi, Proho nawui lukhamashan, Phaleeli rāshungkhamiwui azakna. Aja Phaleewui okthot hi nawui leikashiwui themsakna. Phaleena ngasānlaga Proho na mangāli, iramnaoli, Phalee miyurli hiyākha leishilāk kaji hi, aja ithum okathuili, aja thot, aja zimiksho rāshungda ithumwui mirin ringkhangasak otsak hina Proho nawui leikashiwui otsak sāki khamilāka. Ringphālāka, ningshilāka. Ringphālāk kahaiya shongza nana thānrāmi kahaiya zingkum sākhui shongza kapai ot maningmana. Phaninglaga, phaningunglaga Proho na mangāli, khararnaobingna, awo ngarābingna pheikalāk kahai thotchan phaninglaga, phaningla makhuimana, leishilāka. Pinglāk kachang kachong, Proho nana kaping manglā sangmilamo kaji phaningkhuida leishilāka. Varivara ningshilāka. Aja zingkum shākhawui nitrei hiyākha khayākada Proho na mangāli mayonkhangasaka, Phaleenao katonga ungzangkhangasaka, Phalee ngaleili lamphum kahaiya ava ngarābing, ani ngarā, azar ngarābingla, yorlabingla ungzangser pare, gahara ngarābing, naongarābing thānserlaga ungda khalei hakmahālāk kahaiya zimiksho ngarānkhami hi Proho nawui tekhamateina, Proho nawui leikashina. Ringphālāka, ningshilāka. Arui atam hili narao ithum mataimeikapta yorlabingli samphang khangaruma. Phaleenaobing, ithum ashina, ithum asāna, izarna, isānina, hi isāvana da ithum Proho na mangāli leikashi eina zimiksho hi khuishoklaga namingli ithum masotmirum kahai. Namingli ithum chakmaili theingarumda, he, hithāda ringrāda lei kho ithum da Proho na mangāli hāngphatngarum kahai. Atam khami chiwui vangla ringphālāk ningshilāk haira. Arui ngashun atam hili ithum samkaphang khangarokwui, ithumwui special sālāk kahaiya kazip akha khuikākida ngarānda lei. Kathara manglāna ithumli ngarummida ithum katongali sokhami rāshungmi khavai Jishu mingli seihā sāda kapona. Amen. Ithum leikashiwui kala khayāshi khangarokwui tuila hāngngaroksei. Atam hi hithāda maron maron rākhuimilu. Ina manganingluila ishi Centenary Planning Committee wui Chairman, awunga Amaingam, kala yorlabing. Chiwui thili pastor na manganingrangkha i akhashi thuiningra. Laga maron maronda i singvākhavai sāsei. Rimeikapta Planning Committee wui Chairman. Khayāshi khangayi yaokahoma, yaohom shinne, office bearers, kala rākaziphaida khalei ram hiwui officers bing, ojā ngarābing, khararnaobing, kala yonlabing, church member katonga. Aja zimiksho hiya ithumwui ringphāmeikap kaji, iramwui ringphāmeikap kaji zimiksho akha sādalei. Matailāk eina ram hiwui eina ayarli kānshokda vāpamthui kahai yonlabing ungkazip, ungrumlaga, shimkhurli ungsamphanglaga, ithum shimkhurwui mibingnala ringphālāk eina samphangngaroklaga, ajava cho, leikashiwui phākazā zat akha sāda iramnala yonlabing kala ramnaobing katongali zatkhang akha ngarumlaga ringphālāk eina phāzāngarumhaosa da program semkahai hili ringphālāk eina ungzangmida khalei yonlabingli ringphāya, ningshiya. Yonlabing arui chili ishiwui chairman, moderator na hānghaira. Ngalānao akhawui mirin kaji hiya saki. Zingin lamwui vānao thāda, arui i kazing yingngaira, i arui hili pihaora kaji vānao chili kachikathāna disturb sāhaiakha, or minala shairong eina kapakha, tālāk eina paivālaga arui katāvali vāpithui kahai khangachāna chi. Tachi ngalānao shanaowui hanyar sāhaomo chi, chili vānaobingla, ai, ringphālapai, ringshilapai, pampat chi chithāda, ngayāshong chi chithāda vāphākakhui chi khangachāna do. Nathumlila ava avānala mahāngkhala, athangla hānghaira. Ram hiwui yaronnaobing kayākhana ngahānsālala matheimila zatthui kahai. Ringphāda okthuida leika, ringshida okthuida leikhala, ringphāya thāda, ringphāda okthuida leiserda leira kajiwui kachihān hi iramwui kaphaningli hi leikahaina chiwui vang aja ringphālāk eina ungzangda khalei chi ningshiya, ringphāya. Ajava quit ground liva nathum yonlabingli in charge mihaoki chi. Nathumwui ningkachāng chi chili tungsāmihaolu. Nathumwui program khi mamei leikhala, nathumna ngarānkahai program katonga chi chili nashili mikaoki thāda. Tut yonlabing mangli hāngsa jiakha iramnaobingli aya mahāngpaithuda, aya khamibingli, khamibing mangli hāngkahaina, iramnaobingli maningshimada masākapai kachungkha lei, hāngshonlala makupmara kha shumei kathāda hānghaoki. Iram Centenary wui vangda Centenary Hall sāphok thang eina thuida, khangazanalapai, kapangalapai, kachāmalapai, rumeinaolapai, kashānglapai, kachichāwui khalalei, kachichāwui yang khuishoklaga hall sākhui. Chiwui mathangli church building hi kongli taoki jihaoda wall cement kathā chi kaiser kahaiwui vang hila renovate sālāk haosa da hi kasā atamli ramnaobing katonga Kachangwui cooperation khami manga eina hithāda sākhuina. Ayarli pamda khaleibing, ot kasāli, chichang chili regular sāda maungzangrar sālala, ayarli pamda khaleibing china athumna shokki kaji, athumna miran chi ngachon maman, ngachon mamanlaga, iram officers bing, ayarli pamda khaleibing chila pledge ranu, khi mamei khalei, poda khalei katonga ningtonglāk eina ruru chi phanunglaga, hithāda hiyākha khamathā, iwui vang mathāhaira, iram church. Aram makailuimara, aram matekluimara, mari eina kanchi sāhaira, cement plaster sāhaira, paint sāhaira, zingkum hangwui tui eina sāthaora. Chi iram katongawui khangachon manga eina hithāda sākhuina. Ayar rāda khalei, ayarwui mibing chila matakhak kahai, naram kathāda hall la sākhui, centenary mayonra chi chili hall la hiyākha khamathā hall sākhui, church building la mathālāk eina sākhui, naram hi sāra jiakha kasā ramlāk. Naram, ina angayā hāngla, shuhānla hāngkathāva, mathādala irama shamnaida, chikathā chili matheimimana. Kha shokki kajipa chi irama matheimimana. Athumramna ningteoda, thāda ningteolāk eina sāsālala irama khalalei thāda khuishoklaga, sākhuira, sālākra kaji chili mangachimana, mayamngarokmana, katonga iram tuina horhuilaga kupsang kakhui chiwui vang ningshiya, ringphā kachangkhat thairu kho kaji chi Centenary Planning Committee wui mayuk sāda ina yarui katongali ningkashi hi mikhangaina. Kala hithāda sākakhuiwui ringkaphā kala centenary mayonkhui khangasak chiwui ringkaphā phongkashok sāda iram arui rāpamda khalei katonga ringkaphā chi pāng kapheolaga masot mihaosa jo Varivarali panglāk eina kapheosa. Ara, arui fang, ithumwui nitrei hili kathā mameida ot manga hi ngayelli sāli khala jiakha, rimeikapta shebabing chot kachang sheba ithum phazāda khalei hi, shebabingna ngathor, ngazin, ngashun, ngayā, mapi mapamla rārāda lei kachi, zimiksho chi marārangakha, hapta akha advance eina athumna ithumwui vang khi mamei khala, hanthing hanrāranu, khi mamei khala, athumna ngaranmida khalei katonga phāmamanlaga, achonthang eina haophoklaga, aya, aja rāshungda, meikhutli, meili, chotchānglāk eina sheba sāda khalei hi ithum maningkashi masāpaimana, athumwui kachot kapai maningmana, athumli chieina runra Varivarawui sokhami chi tāshungmiranu. Athum church, ithumwui church service hili zangngailāka athum. Mazangpai, mazangphāmana. Women Society Executive Committee na thānlaga CYS wui member bingli, kapaibingli kapang sangkhui, kala Ojā Pemmayong, maung Dubai li kapamna, maungmara kajina. Ai, centenary wui mai yanglaga na khaungmilāklu, nana khaungthanmilāklu da kaho tharan ala, cho thākha, ramwui mai yanglaga ila unglāk haoki da unglaga, ana ungthanmilaga, delegates bingli ringphālāk eina kala kashunglāk eina sāmihaira kaji hi iwui theikakhuina, iwui kaphaningli penlāk eina sāmihaira, kashunglāk eina sāmihaira. Ram khangateiwui eina kharābing chiwui vang, oh, khangazan khavāt theikhui leisālapai, iramwui vang, oh, kachangkhat kashunglāk eina sāmihaira kaji chili kakai maleisāmara, kala Pemyongli ningshilāk haira kho kaji chila hāngngaiya. Langmeida, sā committee, mi thinglang, thingkhanili phākhui khavai sā sāda khalei hi mi tharāmangli kapangsangngai kasāna. Kha athumnala, us, chi mara mara chi tangtangli kathumship kha kapangsangmilaga ithum 19 de, athum 19 china aya sei silui phangā sā, taithat achonthang eina haophoklaga, ajala hokla kayā kaira khala i mathādala mangahānkhuithura, aruila hok mati sāda lei chi. Mi 19na chiyākha sakta sāda khalei, chotda sāda khalei, ithumva matheimana. Ila ayāmang thāda tākhayang. Sā sākhavai apam, meithalung kathā athumna semkhuiserlaga athumli katonga thāda responsibility mihailaga sāda lei. Ngayāla mapimana athum. Mathāda mapikhuimana. Ngayā pung 12, 11 eina tangda mayonvālaga, ngathortak pung 2 3li thuilaga ithumli chiyākha sakta sākhami chi. Kachangkhat athumlila ningkashi hāngkhavai maleimana, ithumwui pangshap maleimana. Kasā Akhavāwui Varivarā sokhami chi athumwui tunglila tāshungmiranu. Kala chili lāngda, Centenary Planning Committee da form sālaga, sub committee da khaishoklaga, ichichāshiwui ot mangā khaikhuilaga chi sāngarokda khaleina. Chiwui ngachai chili History Committee Golden Jubilee lila release masāthu. Platinum Jubilee lila iramwui history release masāmana. Maishilāka. Iram khanuithotbing, iram church wui history hi kathālāk khala kaji khipākhana mapārang. I eina tangdala mapārang. History, Golden Jubilee kathāwui chi mapāranga. Silver Jubilee va mamayonthuda chi mazangthura kho. Golden Jubilee chiwui history chi khamataiya akhana, chi mapāranga ila. Platinum Jubilee wuila mapāranga. Laga ajawui hili centenary rākazanglaga history release masāluini kaja iramli khina jira do, kala iram church wui history hi khipāna theiura do. Aja chang hiliva nathum kashap eina tangda manā kapai manālaga history hi mathālāk eina kapishokmilu. Ngasan kapai, ngasun kapai katongli ngasunlaga, mathālāk eina kapishokmilaga release sākhavai sālāksa da kapo tharan, athumla ngashun ngayā mapi mapamla zingkumwui tuina. Kapishokmihaira, release sāhaira, chiwui vang ringphāya, ningshiya. History Committee kachangkhat nathumli masotmida lei. Chiwui mathangli Souvenir Committee dala, Sub Committee dala form sāya. Athumlila cho nathumwui yang katonga chi shotlaga sā, kapimi kapai chi kapimilaga nathumna chila sāmilāklu da kaji ham chitharan, athumnala church wui mai phaningmilaga mathān thuthup kapimida mathālāk eina aya release sāhaira, mathālāk eina kapishokmihaira. Chi Varewui mingli athumlila ningkashi phongshokluishitda lei. Chieina gift and presentation dala ngavai. Aya churches chiyākhali gift and presentation pashiwui mangā eina ringphālāk eina yaomikahai, katongali, kharā katongali yaomida khalei chi. Kathā kachila sai naramma, kayākha hakmahāda sālaga, hiyākha laolāk eina mida khalei hi, ithumva matakhaknāhaira kho. Nathumwui, naramwui centenary hi ngateimeithuili kho, presentation khamili da pastor kachikathā hānga. Chieina, ai ojā thāda teomeikha thāda khami kasāna da kahāng tharan, osh, kachangkhat ringphāya, ningshina kachanghaira kho kaji chi pastor bing hānga. Chiwui vang gift and presentation mapi mapamla tuntun sansan, athumna ngarān kazat chiwui vangla ningshi kachangkhat haira kho jila hāngngaiya. Beautification pāshi subcommittee na. Ashi hila chotkhamathāya subcommittee akhana. Zingkum lāngaira, athumna ngarān zatda khalei. Athum committee chimang thāda ila chairman na jila mayangmana iva. Thāda sālu nathumla, sāra da sākahaina, sālu, centenary li mathāngasaklu, beautify sālu, laga nathumwui kashap chi khuishokla sāmilu da kapo tharan, athumla mapi mapamla, ngashunla, ngazinla, Ukhrulwui einala tā, Dimapurwui einala unglaga, athumna sāda khalei katonga i success sāi da khuiya, iwui vanga kachangkhat mathāi hi athumwui mangā eina, i church hiwui surrounding hilila flower bed semlaga athumna decorate sāda khalei hi, rāda khalei khuminaobing chila mathāi, mathāi da masotmida lei. Meitei mayangranu, kathā kajila, hili kālaga, amu kanam, ayar chili chang. Laga athum chihongarokta ringphālāk eina sāda khalei chi theilaga, iva ringphā kachangkhatta. Arui beautification pāshilila masot kachungkha mida leiya, ningshiya. Chiwui mathangli music committee, music committee la form sākhuilaga, hithāda music committee bingna thānlaga, choir pāshi laa chot kachangkhat athumna tamrākahai kachangkhat choir pāshili ningshiya, music committee li ningshiya. Athumwui dress, athumna tonal phākhuilaga, hithāda dress ngaida khalei hila, iramwui hila, mathālāk kahai dress na da shānkhuilaga, chi gift and presentation pāshinala, hi arui sangda khalei hi ashina sāmida khaleina. Chi, kala tonal chila athumna phākhuilaga hithāda sāda khalei chiwui vang music committee lila ningshiya, laa mathālāk eina sāmihaira. Angyala mathālāk eina entertain sāmihaira, gospel night, no? Gospel night chilāka, chi angyala sāmilaga chi music committee na arrange sālaga, ramnaobing, ayarwui eina rāda khaleibingli chithāda entertain sāda khalei chi kachangkhat ningshihaira kho kaji chi latluida phongshokda lei. Sound and light, sound system pāshi, kala light system pāshi, ngashun ngayā mapila, mapi mapamkhuila, sound athumna tuntun sansan sālaga, iramwui sound system, Tangkhulli iramwui hikathā sound system hi maleiranga. Hi mathāmeikap kaji sound system akha ngasāda lei. Chiwui vang athumna hi fit sākhami, hi install sākhami tonga, kala light, chikha light la mathālāk eina, kayanglila pai, church kuimareida light la mathālāk eina pansanglaga, horchamri eina mayonkhui khangasak chiwui vang sound system kala light system ningshi kachangkhat haira kho kaji chi yarui tongwui mangāli phongshokda lei. Naomeithuida subcommittee la chungnaida makapeila zangsālapai kha, arui naomeithuida publicity, publicity vāshili maningkashi masāpaimana. Athumna ngarānda khalei khi mamei khala jiakha chi, iwui banner kathā, program kathā, arui video namda khalei kathā, aya, TV eina hailaga ayarli yangngasakda khalei kathā katonga chi publicity vāshina sāserlaga ithum katonga ringphālāk eina yangkakhui chi athumwui mangā einana. Ningshiya athumlila, sub-committee katonga, nathumli iwui wuklung eina ningshiya, ramnaobing katongana ningshiya da hāngda khalei hiya, khamor eina hāngda khalei hiya, kaphaning tangkhaila makāmana. Changkhat ningshihaira, ringphāhaira, katongali Varena somiranu. Athumwui vang ithum ringkaphā phongshok sāda aruila akhashi pāng kaphem yaosa jo. Iva ground lila ili atam khami nika da phaningsā jina kha, ai, ishiwui chairman na, ai hili khuihaolu, ground liva yolla vāshili mihaosa jihaokada, aruila atam shukha khuilākli. Aya, chithatkahai, gift and presentation, presentation miki kaji chi, aya mamila, arui mikhavai sāuki, matailāk eina khare sāda Rinyaphi, A Rinyaphi, wife of A Ungthingyo, chieina RM Jahansung, hi special contractor na. Asungwui mangā eina iram church compound li black topping sāda khalei hi awui mangā einana. Donor kachungkha leiya, official bing donate sākahai kachungkha leiya, chithā sālala athumliva chikathā chi pānglan hi mamirarthura. Kha iram local hili black top kachiwui azak kathei hi church compound hi hina khare sāda theida lei. Chieina Jahansung asungli ningkashi, ishi committee wui ningkashi phongshok sāda alila present mingaiya, ngarai sālu. Chieina J Wolan, Wolan na, hi design kasāna, designer na. Awui makakashungla kachungkha leisāra. Kha ala awui kashap khuishoklaga ala sāki kaji sāmilāka. Chiwui vang eina alila teomeikha pānglan sāngaiya. Mathangli NG Wolshon architect na. Chi Wolshon first kanchi khuikatā, kala hili curve sāda khalei, ceiling hi, building hi ceiling thāda khalei, curve sāda khalei hi, hichang hi awui architecture ana design kasāna. Awui sharukla kachungkha zanga, window lila pai, flooring lila pai, stage lila pai. Chiwui vang eina ashi mati chili first part sāda pānglan teomamei mingaiya. Chieina A Rinyaphi, wife of A Ungthingyo. Aya mamithuda kashi masāpailākmara. Hi chungnaida, kuisāida chi maphaningungrarthuwa chiwui vang ili pheokhami eina ngasoda ringphālāk eina rākhuimilu, rālu, ojāna handover sāmimanlu, ushers bing ready sāhaiakha chi, A Rinyaphi, RM Jahansung, J Wolan, NG Wolshon, nashi mati chi hili line up sāmilu, laga ojāna samphangkhuilaga ushers bingna mathang mathang mikhavai chihānda lei. Yo. Ishi Jansung hi church va makāphalungmade. Thāda khikha matamne, mahut. Shāvā kāda leirasei. Walanlawui mahutla akhana phat phat rākhuimilu. Workshopwuila, workshopla kāki kaji maningla. Ya, se. Ringphānai. Workshop. Ngarailu, ngarailu. Thank you. Appreciate it. Ai, vāthuiya, ojā. Ina holuiki thāda. Arui kupsanghaoki. I ara thakmeida sāhaoki, sound engineer bingli, yang, bag eina mihaoki. Chiwui in charge, RM Mungching. Khararchan phikha phei, khararchan pheikha pheilala makupmara. Kha RM Mungching, K Rammaying, RM Ungshungngam, A Tuishim, Kelvin, chi, ashi phangā chiwui bag eina sāhaida lei. Ojā Ungchingna rākhuimilu. Chila sound li ningsang jina, church liva maningsang. Akha, tarā lei. K Rammaying ka Ungching lei. Chiwui mathangli, thāda ready sāmanlu. Overall event manager M Kenneth, head technician RN Lebanon, chieina Lebanon la. Chieina aja ithumwui lungli, ithumwui khayāshi kapaiya Wung Tangkhul region wui CAO rāngarumda lei kaji pao samphanga. Chieina Yolawui agahara akha sāda kala district hiwui akhava akha sāda ithumwui khayāshi kapaiya CAO Ojā Kenan, Sir Kenan nala kālu, napreivālila ngasokālu laga ram hiwui pānglānnao hi kākhuimilu. CAO na hi, Wung Tangkhul region wui CAO, Kenan. Thank you. Tarākha hāngngai kha atam leithura sir. Thāda tāpamsālu. Chiwui mathangli, A Melody, President BSL, chieina BYO President NG Tonreichui, RS Thansing, Guide Commander, RN Mayami, Mess Staff Commander, A Shimreingam, President APSU, RN Naiza, CYS, Chairman APSU, RN Viola, Women Chairperson APSU. Chibing chi mathang mathang kāmihaolu. Chi group akhana. A Melody, NG Tonreichui, Thansing, Mayami, chi Biamyong tuni chi, Shimreingam, APSU wui Chairman, Naiza, CYSMM, AAPSU. Viola, Women Chairperson, AAPSU. Chieina beautification wui technical team RS Mary, RS Mary, Mary Gothing ise joka wa ko. Won nai the ningse mi do. Church ham kong a. Won na. Ko Mary wui ji. Thākha dai, J Mercy, A Ningreiwon, A Tina, NG Woyao. Asikum thera khimyao. Pek sao ro asin thera khimyao. Chi. Hoyar. Mercy li shangna tung chang ro mo ta, wan na. Rajiro. Roro, roro. Kwa roi. Viam dun tho ne ni. Thak lu jiri kum thak la. Photography team hi akhana rākhuimilu thāda Soreibam Chakoi, A Shamchon, NG Shimreishang. Pek da thimyao se, assistant thera khimyaolu. Publicity Technical Head, RN Jordan. RN Jordan. Jordan. Lebanon na tu kyu me bai. Ne ne te si gum da. Hoyao rao sei. Zero go registration room wui receptionist. A Chingam, NG Yaireichon, J Philatim. Jira sing ter khulo. Pek da miao se. Se sira manai pharao. Det det koro. Registration room wui receptionist bingli chi. A Chingam, NG Yaileichon, J Philatim. Receptionist wui hila pek eina khuimipaira. NG Shimpam, K Shirajo, RS Ngayoring, K Lummi, RS Ngayaring ji pai. Pek da teru kyul ha. Ngayaring. Shimpam na kyul. Announcing booth wui NG Monching, A Wungaiso, asikna teru kyul milo. Khanani da manai thoni. Monching. Som kana. So. Changkhanao naorin waura da tao. Chiakha kasā kawat kyu thāla. Medical team hila pekni. Doctor M Shomi, Doctor M Channing, Doctor NG Layami. Akhana phat kakhuimilo. Channing. Asikna teka khumir sei. Pheihaibingla discipline maintain sāva ji. Light, electricity team, Sojibem, Ramching. Wuviat khani. Gachilo. Makoro Mimibem. James. Yuk. Kawairu go. James. Wow, ka dog, ngai ta dog, wai u ni sim ni. Pharok se ji re, dog, ngai dog de. Traffic Commander K Sorengam. Traffic Commander. Ngarādo. Thimi naos. Tangmatiwui chairman. Asikna rakhiumilo. Meeting kokwui, asikna Tangmatiwui CYS chairman bingna. Ai, Tangwuila. Tangwui chairman. Asikna rakhiumilo. Pek da sāsera ra dem rini. Na mothin yol thoro, ne kutong kutai ro etao. CYS chairman Tangmatiwui. Tangmatiwui CYS chairman phek bim nao sine. Oh. Sub committee, Yaruibam, Soreibam, Sword, Gideon, Ningkhanngam, Vareso, John, Stephen, Janngam, Thotmayai, Domo, Ngahanlei, Chinaoyo, Nganaongai, Agbas, Julian, Ningreingam, Gabangbam, James. James ya RN baji ho. Asikna rakhiumeo. So, chine, arui, mi chi kachi presentation chi, china khangachang sāsai, khavāt leisākha, asam thāda ground lila yollapa shiwuili atam shumeikha pokhuilaga, rāluipai, kha arui changva hina kakup ngasāhaira, ningshilāk haira ya tonga. Ringkaphā hāngkhavai maleimana. Hikathā atam samphang khangasaka, kasā Akhava Varivara chili kachangkhat ningkashi mida lei. Hithāda church wui program sāhaoda Phalee Luichumnao hupuli langmeida yollābingwui prei, gahar ngarābing, anao ngarābing, saikorawui mangāli hithāda nathumwui mangāli khanganing samphangra kajiwui kaphaning kachihān maleisālākmana. Kachangkhat Varivarali ningshiya, langmeida ishiwui office bearer sāmida khaleiya committee bing, leikashiya pastor, Ajawui program li zangda khaleiya kathānabing, rāzangngaida khalei nathum saikorali, arui atam kashukha mang sālala ina iwui ringkaphā, iwui ningkashi salam tui hithāda shulāk eina hāngngaiya. Athangla hāngngaira, ishiwui conductor pana, ishāvāwui atamli, ishāvā Phungshinwui atamliva, mi chiyākha maleithura da machuka ina. Thāda awui atamli phuthuikahai yorlābing hi, matailāk eina thāda yorlābingli ina mention sālaga yorlābingwui eina matuihaoga. Yorlābing ishāvā Phungshinwui atamliva phuthuikahai mibing hi chiyākha maleisāmara da machuka. Kha ishāvāwui atamli, kala ishāmeiwui atamli, ramwui richumnao sāsālaga, yorlā sāthuikahai. Kala iwui thotli, iwui atamli, richumnao sālaga, Phaleewui yorlā sāthuikahai. Akashida nganingkāngasakngai. Yorlā sāda khalei, Phaleewui eina phuthuikahai yorlābing katongli akashida Cho, cho. Ngasāndalaga Phaleewui eina yorlā kayākha Phalee richumnaowui yorlā sāthuikahai nathumli thāda sokakharek maningmana. Arui ina matuida khalei. Kachangkhat Phaleeli aming zatngasakda khalei, Phaleeli horngasakda khalei, nathumwui pāngli tarākha leiya, nathumwui eina Phalee aming kazat tarākha leiya. Phaleewui alungli nathumna yorlā akha sāda, Phaleenao masāla ayarli vāpamlaga, Phaleenaowui otsak khamathā ramli khamathā ot ramnaobingna masākharara, maphaningkharara ot mangā tarākha khuivākahai, khuimikahai, ramli phuvāthuikahaiya yorlāna sāmikahai tarākha samphangkahai paola tarākha samphanga. Kachangkhat iram yorlābing, nathumna ayarli pamlaga Phaleewui vang aming zakshimikahai, arui rāshungda masamphangmana. Ringkaphā hāngkhavai maleimana. Nathum athā khayaona. Iwui theikakhuili kho. Nathum athā khayaona. Athā yaoda khalei, athā chi kapanga athā mang yaozatda leiya. Kala Phaleewui eina shokda khalei, athā yaoshokda khalei hila kapanga athā mang shoklāka, chishankhuilāka. Ringphālāka, ningshilāka. Iva, iwui khangachāva yorlābingnala thāda thei, ramnaobingnala theiya, iwui khamachuk yākha iva mamatuikhui theimana. Chieina matailāk eina hithāda phaningngasakngaiya. Yorlābing, nathumna Centenary honchingching honlaga ringphālāk eina ungzanglaga ramnaoli pamda khaleiya awongarābing, aningarābing, awungarābing lapai, ameingarābing lapai, achonngarābing lapai, ringphālāk eina ungsamphang kakhui atamli, ramnao saikorawui mathun eina hithāda pongai. Samphang kakhuiwui atamli, nathumwui ningyāng makhaung makapen tarākhala samphanglāk kho, mikumo akha sāda. Chikathā leisai chidala, pheokhami chi, huikhami chi leingaroklaga, aja centenary zingkum shākha kakashunga khamayona phanit chiwui eina ithum horkhamei zatrā kasā chiwui eina ngakhai khangaina phaningkakhui kaho chi leingaroklaga okthuivāsei kaji hi hāngngaiye. Kala kachungkha hāngngaiye. Nathum ara Phalili maungmada, kachangkha atam kasāngkha zingkum maku thumrā kākahai mila zangda leire. Ina kachikathā yola samphange. Thāda nganuilakhawui eina Phalinaone jilaga, nganuilakhawui eina Phalili phei maungkarsangla, ajawui hili ungkarsangda, chikathā yolala samphange. Ning sāchulāke. Chi ina thānda, Phaliwui avāva akha sāda ina thānda iwui khangazan khavātli langmeida, Phali Luichumnao shimkhur chikathāwui khangazan khavāt leisālākra kho. Yola chikathā zangsāda khalei mibing, nathum saikoranala pheomi huimilāklu. Nashāmei ngarā, nashāvā ngarā, nashāchon ngarā, apā ngarā, ithum saikorali pheomilāklu kaji hi pongaiye. Matailāk eina hithāda hāngngaiye. Yolabing, kala ramli pamda khaleiya Luichumnaobing saikorala, khanini hi Jishu Khristana awui sākhangatholi ngapākhuiki kaji atam tharanli, ana nathum akha eina akha sheba sāmingaroklaga okthuilu kaji chi phaningunglaga, nathum mazatranglaga, ram hiwui eina phei makārthuiranglakha, chithāda ithumwui mirin peida, ramna ngateida, thāda pamthuingarok kahai sāi chilala, ithumwui kaphaning, ithumwui ot kasā saikorali ithum sheba sāmingaroklaga okthuivāngarumlāksei kaji hi hāngngaiye. Khanaowa sāda hithāda hāngngaiye. Yola saikorali Mariamwui phanit, iya yola saikora china Mariam Diu rirngailāke. Mariam Diuna, Mariam Diu rirkhuida simirao kaji kaphaninge. Yolabing, Mariam phanit rāruire. Mariam phanit tam phaningyanlaga, Mariam phanit dailaga, yeye misal luilākra. Kachikathā yola shimchun amishing, adaoshing, aposhing khikha mavaikhuilaga, michungaikhui kajina thawui kachungkhalei. Theisai chilala, Mariam pharirai, mingairaiwai, chikwangairaiwai, shim khi sākhui kachungkhalei. Pastor lapai, ayeng lapai, riye paisere. Matailāka Mariam Luiru phanit, ringphālāk phanitne, iyal laidingga, iwui thoro laidingga, Mariam Riru phanitva, kashida phaningyan sākhalei. Mariam Riru phanit hi, dai dai kui. Oh, khuingkan ka pemthai si jila, man nai kavāya phanit kasika, yawon no sorry kha, sai ka khare, man nai kavāya phanit kasika ne. Phaninglaga, kachung haririn ngaiye, kha, tengao je i, dailaga, atem kajika, ne mana, apem hiwui rida, rathiwai sai jila, remrai riga khare, ne mi no, ne pa no, ne wa no, ne wu no, imo vang, re, saho, kasorai phaningyan mirakro. Ne mo vang rega, imana, kashep dengga, atha khayawa, kapenga atha, yaoshep khavai, imowui saho, kasorai re phaningyan mirakrawe. Kala, ne mana, rem hiwuida, kanthai rega, remrai, henyan rega, Phaliwui centenary ringphālāka, hei yangyon khiwe, chiva hi pao ya khami rida yurka, ne mowui naonobing da rega, ne mowui arunobing da rega, Varewui sokhami chi dosungmida. Kapenga atha, asi kasāka, ne mo vangwui rida rega, chungmiga, kapenga, phari rai khersot ka khare, thega, ne mo vang da rega kachunga, kapenga atha chi khersot rega, tekdaimiga, Mariam Phali hida, khangko khavai sosei, chiva hi rinlaga, hida tengao je, ningshira kare. Leikashiya ram hiwui yaokahoma, ali otram ngatharumda khaleiya deacons bing, ram hiwui awunga, kala ali ngasoda otram ngatharumda khaleiya hanganaobing, aja Centenary wui Planning Committee wui Chairman kala ali ngasoda ot sāda khaleiya committees bing, functionaries bing, ram hiwui dignitaries bing, leikashiya ava avā, ngasotnaobing, yaron ngalābing, naoshinao nathum saikorali yorlawui mathun eina ina Jishu Khristawui mingli ringkaphā salām sāli. Arui ina hili nganingda khalei hi matik machālākmanei. Aya chang amei Jirina ili hāngai, ramli leikashi kateokha vātda leirei nathum changda mashunglāngai, i accept sāye. Ramli nganailāk eina, ngashiklāk eina otsak rumlaga maringkamanei, ramnaoli mangahāntheimanei, yangkha thāsārala, Phaliwui ashee zanghaoda, Phaliwui asā sāhaoda, kachangkhat eina Phalili leishiyei, kala ili pharākasanga iwui ram kachangkhatna kaji chi wuklungli conviction leilaga i hili khanganingna kaji chi Mariamnao katongada accept somisakngaiye. Kala yorlabingna ili nganingmilu da chika atam khamiwui vangla ningshilāk hairei kaji chi hāngngaiye. Arui hi Ukhrulli Phali Yorla Ngarumsang Society da akha leiye. Atam sānglāk hairei society hi, kala members 408 leida leiye. Ngarumsang mamanda leiye, ila chiwui member akha sāda leiye. Ithum arui hili kachungkhanala rāda leiye, kakhanang kakazā kasak ot leikahaiwui vang marākhararla kachungkha zangda leiye. Kala Ina hāngkahai thāda i ramli nganailāk eina, toilāk eina, yang ina ramli lan eina, iwui yang eina, atam eina sāmikahai chungda maleimanei, khikha maleimanei dala hāngpaiye. Kha ina shimpānhailaga Pharli Ngarumsang, Yorla Ngarumsang Society hili otsak kharum eina Phalliwui asak avat, leishi khangarok, ningkathar, ichamcham kahai, Phalliwui ngashan chi i kachungkha tamkhuiye, shikhuiye. Ishi society wui khararnaobingna mathālāk eina kachuilaga thānmida, i shimpānhaisālala, Phallili nganaimeikhar kaji mirin, ina ngalālaga maringkasā mirin chi arui kharing samphangda leiya kaji chi yaruili hāngngaiye. Ithumwui amei kharar Wungringamna hāngkahai thāda Phalliwui yorla saikora ringphālāk eina panda leira da shitsangai da hāngai. Varewui nao khangasāwui vang, ithum ringphālāk eina ringda leiya kaji chila nathumli theingasakngaiye. Ina hili khanganing hi Phalli yorla saikorawui mahut eina nganinglaga tuikhur akha khani hāngngaiye. Phalli kasā hi ithum katongkha ringphā kachangkhat ko. Ithum langsongailāke Phalli kaji hiwui vang, ya. Phallili aja kathem thangkhamei kachungkha shokhaire, ya. Phalliwui kakashung otsak acham aram saikora hi ungtheilaga ithumna nathumli yangkāda leiye, kala ithumwui khayākashi chi Phallinao saikorali mida leiye kaji chila hāngngaiye. Ithum centenary hili unglaga shaikaphā kashak kazā, iramwui mishai kathei jirai ili hānglu jiakha ningkatong, yang, sāyung eina tangdala hāngmiye, yang, sāyung hi ithum ramwui eina hānglu jiakha saklāk kahaiya, yang, kachangkhat leishilāk kahaiya, nganailāk kahaiya mābingli hāngmi je, yang, aja ithum yorlabingli marem mang sokathi khari katonga chi queue shotlaga somikhui chi ringpho kānaiye. Imo phasole thuisharoi haiyerga, kachangkhat rada, kasāng khare mashipa raowui kha hāngphalungki kaji akha khani hāngngaiye. Imo hi phari laida phanao sheraga, pharo sheraga, church laida imo register sākhaleo eina haophoklaga, ithum shim mapānranglakha eina tangda, Phalliwui church hina member avavali responsible khuimilaga, ithumwui phasā rinli runo, manglā rinli runo, wortam rinli runo, yarui rinli runo, yangmikahai, katommikahai, seihā sāk eina ringkashi, ringkaphā saikorali yangsangkhami. Kala i shimpān thanghon chi eina tangda, ina fuva kahaiya i gaharawui ram chili eina tangda rāthānsangmiye, yang. Chiakha, thāda care sāmiye, ithumwui vang nathumna chiakha yangrāmikahai saikora chi mamalairang aruila, khamalaila mamalailākmarai, latluida thāda acknowledge sākhangainei. Ram pharāsang kahaiya ava ram ngalei kaji hi kayākha sakkhala kaji chi thāda akhashida yaruilila remind sākhangainei, yang. Ningshi kachangkhat ko, chiakha sakta sāmikahai. I shimpānlaga zingkum tharāda kha kaira ara. Zingkum tharāda kaisārala ili shongfali ramli samphanglaga kachikathā mina na khikhanao khala jiakha i arui eina tangda Phallinei da hāngfuiye. Thāda Phalli kajiwui identity chi, yang, mangacheirarmanei, yang. Kala aruila Phallinei da hāngngai jingfuiye, yang. Chiakha thāda ithum leishi ko Phallili, yang. Chieina Phallina sāmikahai katonga chi ithum mamalaimarai. Kala aruila yorla katongawui khamayā zanglaga ili hānglu jiakhava, shim kapānmi kaikhava zingkum hangphangāla kaisārai, yang, ina tharā kajina thumrā kahai, hangmati kahaila zangsārai. Kha aruila na yorla sāsārala, khikha sāngaimeithuikhala na kapanglu jiakha, ithum yorla katonga hi Phalli kapang papamra kaji chi hāngngaiye, yang. Chieina ngasoda, aja centenary li ithum yorlali hiyākha special sāda, thang zimiksho hi khakshoklaga hithāda hakmahālāk eina rungmida khalei hi, ithumwui mirinliva ringphāmeithui kaja zimiksho atam ngasāda leiya. Ningshi kachangkhat, ram hiwui awunganala ithum katongkhali atam kachida welcome sāda leiya kaji tui, leikashi tui hāngchiphun khami vang mataimeida ringphāya. Kala hili ram hili unglaga ava avāna, awo ayi ani ngarāna ithumli yorlāna da leishilāk eina hokla sāthatmi, yang kashai kashak kachungkha ngarānmiya. Ina ngachāda khalei chā hila, ishāvuk tui yaona, Khongsang hi arui ayur kachungkha ngavaiya da hānga. Kha nawui hi iram Phaleewuina. Na le Phalee da manlaipa jima. Hi Phalee da phaningyan vai soro jiakha ishi yorlā katongkhali ishāvuk tuina phazatmilaga ngavaimiya. Emotional sālāk kahai atam, ya, ning mayunglāk kahai atam ngasāya, ya. Mamalaimara. Chimang maningla seihāla sāsangmiya. Kha chili langmeikhar kaji chi, yorlā ithumbingwui vang aja khikhala jiakha church hili herting eina rākazip kahaiya ramnao katongkhana ithumli arui hili rālaga sokhami milaga phungungki kaji china hakmahāmeithuiya. Ithum yorlābing hi ringphāmeithuiya da hāngra va aja centenary hili, ya. Ram katongkhawui sokhami chi phungkhuilaga ithum ringphālāk eina ram hiwui eina kāraoki kajina, ya. Ningshi kachangkhat ko. Kala pongai chingai kachungkha sāmihai sārala, yang ithum hila chila da pokhavai kachungkha leiya, kha chiwui ngachai chili kahaomeithui kaji yorlābingwui akha hāngsang eina ngasoda nathumli kapo sāngaiya. Ithum akhamala ashama ngazinla hiwui eina zathaora. Kha ithumna hiwui eina mazatranglakha, nathumwui sokhami pokhangai akhava ithumli shāngkhavaila mapomilu ajava, mayālāk eina, themlāk eina, chuilāk eina ringkhavaila mapomisālu. Varivarana mingai kathāda mirāsāra. Kha akha pomingasakngaiya jiva, ithumli, achichāwui ramli unghaisālala, aja ithumli pharāsang kahaiya Phalee ava ngaleina manglārinwui zingkum 100 kashunglaga kashunglāk eina kharing hithāda, ithumla shimkhurli ramnaoli unglaga, Jishu Khrista iwui huikhamiya lāka kaji chi theishingkhuilaga, Varivarawui kahāng khanganā, ali khangacheeya preiva naongalāva akha sāda ungringkhavai, ithumli atam kachida nathumna seihā kasāli phaningungmichinglu kaji chi hāngngaiya. Ningshilāk haira kho, ithumna nathumli khikha makhuirāmimana, kha ithumva phungkhuilaga, yang maphungkharar eina unghaora. Maungranglakha ina thāda machuklaga, Mariam Phari vang ra, vang, centenary vang slogan shikha soga, vaongailāk eina phaningkhuiya, hili kapamlaga, yang, yorlo kashina ningkoraga vaosa jiakha shim hi mapoirar rao. Chiwui vang rada, Mariam katongkhana ningkoraga slogan akha vaongaiya, thāda vaosa, ina Phalee jiakha ishi katongkhana pha, nathumna malingmeilu jilu. Second time ina Phalee jiakha nathum katongkhana pāng khangkālaga Prohowui vang jisai. Eina kakathumali ina Phalee jiluikha, yarui katongkhana pāng khangkālaga ningshiya jisai. Yorlawui akhon hi teonaora, chiwui vang eina Mariam katongkhana pempem kachoda roi ningkoraga slogan hi vaosa, laga Varivarawui ming chi tekmatei ngasaksa. Phalee! Malingmeilu! Phalee! Prohowui vang! Phalee! Ningshiya! Pammiserlu. Yo, ningshilāk haira. Last ho ji mi. Kora ji. Ningshilāk haira, ningshilāk haira yorlabing. Nathumli mamalailākmarasei. Iramwui yorla sir jingnasei. Kha mangarei ungluido da maleishiluino. Ungphālāk eina okthuihaolu. Chi, choirbing, athumwui iramli phaningunglaga iram chānneili leikashi chi, Ukhrulli leishiya da kahāng chi. Maningngaima, ngaikha iram yaronbingli shimpanlu. Athumwui chithāda maokthuingaikha. Chi, nathumli thāda hāngngaino. Aja ishiwui program hiva. Aga rāngarumsang rāng athang ina vāthaisākha ngarumsangluira kho chi chi. Chilāk eina atam khuiluihaoki. World clock shimlāk tongli mida khalei chi. Arui, for keepsake eina, azingwui society bing hili akha shipmingai. Hi registration room li rākhuimilu. Khare sāda Kalangshim akha Village Administrative Council, VAC pashila akha Shunao Long, Church CYS, Church Women's Society, Tangmatila akha ship khuimilu. Employees Conference pashilila akha mingai, BYO, Phadang Government High School, Phadang Model English School, Phadang Tangrei Primary School, Pleso Montessori School, Phali Ngarumphung Primary School, Phali Action Upper Primary School, United Phali Society Ukhrul, APSU pashinlila akha mingai chi. Arui pāda kahai society bing chi akha ship registration room li wall clock chi rākhuimi khavai kapo kasāna. Ningshilāk haira. Ishi yorla ning mathiphalungki chi mazangluimikirano. Mahāngsang kathāda, as hi hāngsanglaga hāngshokla hanungngai kaji leiphalungakha, thāda atam mikei. Pāng makhangkā thare. Maleithare da khuihaoke. Aramma ishi yorlana pukrei laali challenge poda lei. Kha hi hili maningmana. Ground wui kha message matui mamanda lei chinla masheikhutruno. Kha porada khalei chi teokha ngaranpaimei khavai kha hāngshokmilu jida, yorlawui shong eina ishāni Hamlinglana in charge na da ana challenge sāda lei. Kala pukreila, Phaliwui pukreilali, Phungmila eina Ngalānamna organize sāmilu da chi ani Hamlingna poda lei chi. Ground wuina hi, hi pam mamanlaga prepare sāmingasakngaida lei chi. Nathumna ithumwui amei rāngapaikhuilaga ithumli shokngasak kahai maningmala kajiwui tui thāda hāngshokda lei. Chi Phungmina Ngalānamna amei ngapaikhuihao kathā athum ningli, chiwui ningai khama chi leishon kahai chāna. Chieina chi aramwui vang khangarān kasā misālu. Ina pastor li atam mamiranglakha kala yorlawui mathun eina hāngshoka, John Blaze na hāngkahai thāda, sokhami khuiphungda ungngaiya kaji, sokhami otrom marom sangmiranglakha, ina hithāda teomeikha ithum yorlawui agahara, nathum saikorali ningshiya kaji hi phongshokngai. Izarva ngarāli, ishāchon ngarāli, nana nawui makali lumlāk eina pamngasakda khalei chi theilaga ringphāi. Kala izarvawui, ishāchonwui amui ngarā, ngayur kharāla zangda lei. Kachangkhat ningshiya. Athumli, nashāmeili, napāli, rāmai lemkhangasak saikora chivang ningshiya da hāngshokngai. Aramma ojāna seihā kasāli phaningungmi ngasakkhangai. Ithumwui yorlawui ngachaili agahara maleilui chila kazangda lei. Chithāhaoda ithumwui ara chi avā maleilui chila khaleida lei. Athumwui vang seihā sāmi ngasakngai. Kala yorlāna chilala, yorlā mashā chi maleiluila awui agaharana nao thanlaga ungkazangla zangda lei. Athumwui vangla ithum seihā kasāli kha phaningungmisa. Kala chila ojāna mark kasāmilu chila haingai. Khamateli, ima khangarā, ishāchonna, izarva china misbehave sāhaida, nali ning makatun, ningai khama, ya phaling lam makhuisāsi kaji chāngda nawui ningli ning kharak leisākha, phanit hi ungkazang eina ngasoda athumlila kha pheomilu, kha chimilu kaji hi nathumli pongai. Kala hi Jishu Khristawui ming singlaga nathumli kapona. Khanaowa sāda leikashiya ishāchon, leikashiya ishāni, izar, nathumli leishingaiya, okthuirumngaiya da rāhokakhuiya nagahara chili wuklungla, ningla, yangla tongtingda leishi kashap. Aramma ina khanaowali message wui thili pāshokra. Bible wui eina. Chikathā ning phaning chi leilaga okthuirummilu kaji nathumli pongai. Ina nagaharali nali pheomikhavai pokahai chi ungshungkhavai, nanala Khristawui acham shikhuilaga nagaharali kharing lummilu kajila nali appeal sākhangaina. Nana nagaharali kala awui shimkhurli kayākha, level kayākha chuida leishikhala kaji hi, nawui naomayara, naongalāva china nagahara ram tui matui kathei china phongshokra kho kajipa chi nali haimingai. Nagahara ram tui matui theingasakmilu. China nawui leikashi kayākha chuikhala kaji hi ithumna machutvaira. Varivarana somiserranu. Pastor li atam mida. Yorlawui mayuk eina naongalāva police na shulāklala aman saklāk kahaiya leikashiwui khararchan hāngkhami ngasoda, aruila avā avāli, apā ngarāli, ama ngarāli phaningungmilu da kachiham kasā chi marak marakli thāda phaningching majimna kha kum shirinda nathumwui vang atam atamli seihā sāmida lei kho kajipa hiva yarui saikora mangāla phungai. Iwui yorla, inaongalāva, ishāchon, ishi azarva chila, chili leishiya da aja gahara ngarā ungda khalei, nao ngarā ungda khalei, amui ngarā ungda khalei, kha kayākha unglākla, ithum thāda theingai kha nganingkāmilu chong. Iwui yorlali leishida ngayur ungda khaleiya gahara ngarā, nao ngarābing, amui ngarābing ungda leikha, cho, nao ara ngarābingla. Cho, nathumwui vang eina iram phali ninglumda lei. Inao ngarāli, izarva ngarāli, nathum care khuimida lei. Chiwui vang eina chili shilāk eina iramwui centenary li nathum ungzangmida khaleina kachi shānkhui. Leikashi mataisangranu. Pāng kaphemi haosa athumwui vang. Kha pammilu chong. Sokhami mikhavaina. Abrahamwui nao Isaacwui preiva Rebekahli phākakhui, kala Isaacwui pamli ungwuiki kaji tharanli, awui apāngarāna achonvali, azarvali, kahaolāk eina somikahai tui chi hina. Kala tui hi i Phalee, avāngarā ithumna, amangarā ithumna, apāngarā ithumna, kala akatuiva chonva ithum saikorana wuklungli ning katong eina somida nathumli chiho kashok hi aruila phaningchingda leikho. Chieina Hakkhaphok akhum 24wui tuizā 16. Athumna Rebekahli somida hānga, ithumwui izarva, na thingthingwui ava sālu. Kala nawui ara azāna athumli yangkashebingwui ngavei ngapaikhuiranu. Ithumwui yangkashe chiva, shitkasangwui shongza khangakhuili, khanuk shingā phaiphatda khaleiya makaphā Satanwui pangshap chiwui sākashe chilila yuilakha, Khrista kazanga Varewui tekhamatei phongkashoka shimkhur semkālu kaji hi, nashāvāngarāna, nawui apāngarāna, nawui amangarāna, nawui chinaongarāna somilaga ninglunglāk eina chihokahailāka. Chiwui vang eina arui masomiranglaga, latluida aja yorla kom sāda centenary hili hokaungwui khamahai khuilaga, nathumli saklāk eina appeal sākhangai chiva, chānsamli hāngkahai sāda, shanao kachungkhana kaphā ot sāi. Kha nawui eina athum saikorali mathāmeiya da kahāng hi, inaongalāva, izarva, nathumwui mirin ngasāngasakngai. I Phaleewui church wui shong yangkha, i Phaleewui missionary sāda nali chihoda leikho. I Phaleewui ambassador sāda zatda leikho. Nana cherei achamram thitangmeida khayākalāk eina vāokthuida lei jiakha, i Phalee khayākalāk. Phaleenaoli ngashang khangarang, Phaleenaoli shim kapan, ringphāya da nagaharana, nashāvana, nashānina, amui ngarāna masotmida leira. Chikathā masot khayā saikora hi, okathuiwui thangkhamei kathem china maningmakho. Kha Varevali khangachee, Varevali katheiya, Varevali otram ngathā khangaiya mirin kharing avana chiwui eina shokki kajina. Chiwui vang eina leikashi yorlabing, Prohowui mingli thangkhameiya ava, thangkhameiya preiva sāda, Varevana okathui hili mirin karan kasāngda nali retmihaira khala matheimana kha, Varevana marāhokhuiranglakha eina tangda, Prohowui wungramwui tekhamatei shākhi sāda, khamakanga Khrista chili alung chizanda shimkhur semkakā, gaharawui tekhamatei kuihon kasā, ava ngasālu, preiva ngasālu, nawui avāngarā, nawui apāngarā, nawui amangarā, ithum ringphānāra. Nathumwui pao shālaga, ithum Varevali masotmingaimeira. Chiwui vang eina, Proholi khangachee hina mirinwui rimeikap kaji pheikār sāda shimkhur semkālu kaji hi pokhangaina. Kala ithumwui kakahao akhapava, May athang ishiwui chairman hānghaira. Varivarana ret mikahai atam leihaoda, ithumwui leikashiya naongalāva ramli shimpanhailaga mawon sāthuikahai leidalei. Ira ngarā kayākha ava makhalei leira. Ira ngarā kayākha gahara makhangavā mirinla leihaira. Ning mateosei. Kharinga Varivara lei. Ana mahorailākmara. Kala ana nawui mirin, kala ithumwui naongalāvana nothākahaiya ara ngarābing, arihā ngarābing, khamakanga shitkasangwui shimphungli nganingda, ning kakatat maleila, Varivarana ngashitkahai, makahatlākla Prohowui atam kharā tharan leikashiyabing samphangluira. Chi ngaraida ringphāda ara ngarābingla okthuiranu, gahara ngarābingla chithāda ningkhalum eina okthuiranu. Kala Varivarana nawui yarna chihaoda leikashi nawui gahara thuihaisālala, iwui gaharana okathuiwui kachot kachāng saikora nothailaga, tekhamatei ramli ili hondalei, iwui naoli hondalei kachi phaninglaga, kachihān chiwui lungli ninglumlāk eina leidakhalei nawui makal leidakhalei naongarābing semda Varivarawui tekhamatei phungshoklu kaji hi pokhangaina. Seihā sāki. Seihā sāki. Phalee Ngarumphung Baptist Church wui member saikorawui mayuk eina Phalee shimkhur kachivawui avāva ngarā, ama ngarā, apā ngarā, shanao ngarā, saikorawui mayuk eina Prohona kharin leida, samyang ngareimida, Phalee kaho ramwui eina kānshokda shimpan kahaiya leikashiya iwui naongalāva ngarābing, iwui ava ngarā shokran, iwui azarva ngarā, iwui achon ngarā, shākathum lāngna ramwui eina pheikar shokta, apam ngatatatawui ram ngatatatali Proho Varivara shimkhur semkāda lei kho. Arui pung hili i Phalee Ruichumnao Hopvana Kasā Akhava Varivara narikhawui ming singda, avāva ithumna ni leishilāk eina fuchithot kahaiya naongalāva ngarāwui mirin, achon kala azarva ngarāwui mirin, nawui sokhami chi tāshungmi khavai seihā kasāna. He Proho Varivara, zingkum atam hi rāshungda, nana shirin rāmida, mirinwui katung kakā kayākha leisālala, i Phalee naona kachi phaningungda, leishimichingda khalei chiwui mirin pheikar karkhui eina ngasoda, i Phaleewui khayā, khangkakā, Phaleewui naongalāva ngasāra, Phaleewui azarva ngasāra da ringda khaleiya iwui yorlabing saikorali, he Varivara nawui sokhami tāshungmi khavai seihā kasāna. Zingkum atam hi rāshungda nana shirin rāmihaira. Ringvāki kaji mirin shokzā saikoralila Proholi kathei, Proholi khangachee, mirin ringda, awui gaharali leishida, khayāshida, ringrum katheiya Naongalāva ngarā ngasāranu. Awo anili azak khamachutta naongalāva ngasāranu. Amui ngarāli mashit manoda okthui katheiya shim sākakā naongalāva ngarā ngasāranu. Prohona naopumwui athei somi kahaiya naongarābing saikora, Avā Varivara, nawui ningkachāng chiwui alungli nali shitsangda, ava avāwui khak machutta kahāng nganāda, khayāshida, kharinga naongarā ara sā ngasāranu. Prohona somida mirin semkakā, iphaleiwui ara sā ngasāngasakmilu kaji hila seihā kasāna. Leikashiya iwui naongalāva ngarā, kachihān kahakva alungli mirin shimpan pheikar kalaga, mirin ngachapat eina leishi khamathāya gahara mawon sāthui kahai kayākhala leira. Hiya Proho Varivara, naongalāva ngarāli Proho nali ngareiungda mirinwui katung kakā atam hitharan ngachonmi khavai khangakao nana kashāmilu. Mirinwui darkar kasā saikora somida chipemmilu. Ning kakatat maleiranu. Varivarana ngarānkahai mirin atam retkahai chi ungshungda, iwui gaharali Avā nana leishilāk eina tekhamatei ram chili chipam kahaina kaji phaninglaga, makahatmana thangkha samngarokra kaji kachihān lungli, ana nothā kahaiya naongarābing mirin zangda, okathui hili shitkasangwui shongza khangakhuili mangā kakhaninga mirin chi ringranu. Leishilāk kahaiya irihā ngarā kayākha, iwui naongalāvana mirin tandak thak haoda, irihā ngarāli nothāphungda thuikahai leira. O Varivara, ning mateolākaranu. Prohona ngarānkhami chili mathākhamei maleiluimana, chi chungmeikappa da hamsang kasang, hamsang kashapwui shitkasang chi leida, naongalāva ngarāna haimi kahaiya naongarābing mathāsek eina nganaokhuiranu, shimkhur semkāranu. Awo ani, amui ngarā saikora mirinla, gahara ngarāwui agato ama ngarā saikora mirinla, Proho nana somida, iphaleiwui yorlawui shimkhurna kaji hi athumna ringda khalei apam chili, Prohowui tekhamatei phongkashoka shimkhur ngasāserranu. Ithumna kakahao akhava Prohona mayāmiakha, okathui hili ithum okpeida okthuingaiya. Khiwui vang khala, sāngmeida okthuiakha, Prohowui vang sāngmeida otram ngathāngaiya kaji hi shitkasanga mi ava mirinna. Chikathā iwui yorlabingwui, iwui mak ngarābingwui, ira ngarābing mirin ngasāda Proho nali okthuiranu. Chiwui vang eina arui Phalee Ngarumphung Baptist Church wui member saikora shimkhur kachivana leikashiya yorlabingwui vang, gahara ngarāwui vang, naongarā saikorawui vang, seihā sāda Prohowui lukhamashan chi tāshungmida, ringphā leiyāda okthui khavai, Prohowui lukhamashan sokhami tāshungmilu da, Ishāvā Varivara, narikhawui tekhamatei pamli, nawui naomayara Jishu Khristawui ming singda, Manglā Katharawui ngachon khami manga eina sokhami hi khamina. Prohowui ming china mashimānda tekhamatei khayui ngasāchingranu. Amen. Ithum choir na special number present sāranu, chithili RM Torneipamna kharinga tui chi pāmiranu. Arui ngashun Varivarawui kharinga tui pāngarumsa, kala Varivarawui kharinga tuili khayākashi sāda ithum saikorana nganingkālaga pāngarumsa. John akhum 13, tuizā 34 eina thuilaga 35. John chapter 13, verses 34 to 35. Chieina ina nathumli ningkhami kathar khamina, kaje nathum akha eina akha leishingaroklu. Ina nathumli leikashi thāda nathum akha eina akha leishingarok phalungra. 35. Nathum akhana akhali leikashi leiakha, nathum iwui sākhangathabingna kaji saikorana theira. Yaruina pammisei. Ishiwui program hi pung tāhaira. Porikha ni kajiva answer paper rāngapai thuihaira. Arui sāvāki kaji hiva mark maleiluiki kajina. Arui amali thāda matuida kajina hi. Kha kashikha, Varivarawui mangāli kala akha eina akha leishi khangarok sāda zang, kashikha ithumwui ningla phasāla ngarumda hili pamsei. Ishi Centenary wui yolla program na arui hi. Kha ngatateida, zingkum hirankha, shimpan thuihailaga, achon ngarā, iwui yarnao, iwui tholabingla zanglaga, achārva ngarāla zanglaga, hili hithāda ungzangda khalei hi leishilāka. Nathum hili hanunglaga, khani thang hili, yaron ngalā sāda leilakha, zak kasānaola zang, leikashinaobingli zanglai ungtheilaga, ningot kasā thāda theiya. Ila ningot sāya. Iva pāngla mashinkhuihaira. Ishiwui ojā Jesham zatluihaira hi. Ava pāng mamshinkhuila matheimana. Kha ning mateohaisei zang. Yaron ngalāsei. Ungkashung mangli leikashi hola. Zang. Leishingarok chingsei. Arui kachip hi leishilāk kahaiya. Ning mayolāk kahaiya atam sāda lei. Hiyākha leikashiya, khokharum hiwui topic na. Nathum program chi samphangakha, Testify God's Love kajina zang. Varivarawui leikashi chi sakhi sālu kajina. Varivarawui leikashi chi namang mavampamhailu, namang makhuisinghailu. Kha nawui khongnaipa chili sakhi sālu kajina. Bible pāmivana, John chapter 13 verse 34 and 35 chiwui eina mathālāk eina pāmihaira, ningshida lei. Testify God's love. Ithumna sāphalungki kaji Varivarawui kakasona. Ithumna pākahai, shākahai Bible wui tuipam chiva athishurda zang, kakasolāka. A new commandment I give to you. Zang, ina ningkhami kathar khami kho kajiwui kakhalatva, kahāng hi ningkhami hi nathum sāki kajina, kakasona kajina. Kasakpava kathāda testify sāra do? Testify khikhala kajila theira zang. Aruiva Varivarawui leikashi chi kathāda testify sāra do kajipa hi ithumwui question na. Hiwui answer hi theiakhava Varivarawui leikashi chi ithum testify sāshapra. Step khani, point khani eina machukngarumngaiya, shalak eina. Khareli, kathāda testify sāra khala jiakhava, first, be assured that God loves you. Varivarana nali leishiya kaji hi nawui lungli theishingkhuilu. Theishingkhuilu, phaptāshingkhuilu. Chithākha awui leikashi chi mi khangateili sakhi sākida na pangshap leira. Theishingkhuiakha. First witness, eyewitness. Zang? China. Leikashiwui maramliva BA, MA degree singrok, sir china zang. Khi hāngra. Yaron ngalā, leishatwui mei kachui, wuklungli zang, chiwui kasā chi. Umrokwui kasāli da sāmei jihaola, yaronao kaikhana hāngda. Leikashiwui kasā chi chang. Kateokha mazapser kahaina ithum hi, maning, yang. Ithum nganuida leilakhava, ithumwui atamliva phone la masingmada chang, WhatsApp la mangavā, Facebook la mangavāmada love letter kakapi dei, khanuithotbingva matheiki jidei hi. Chang, nathum aruihonva, SMS, WhatsApp sākahai jiakha second khani thumli hello da rāhaola, reply. Chang, ithumwui atamliva, say, notepad kapilaga chang, achon, letter kapi jida, samudrana muk sālaga, da haophok kahai chang. Kazingramna paper sālaga kapilala, da haophok kahaina ithumwui atamliva. Chang? Laga chi, letter chi chihovailaga reply kahon chi. Minute khani maningmadei reply samphang chi. Thangkha maningmadei. Say, shanao kaikhava atam zangphu jinda. Reply khami chi chang. Ithum atamliva leikashi mei kachui chi theiwo. Nathum machikathā mei kachui chi masamphangki jidei jina. Kahonwui kachot chi matheiki jidei jina. Khararthotva hi theingarok jidei. Chang, mati, machida. Mei chuilāk jikho. Chithāda chākhangarok. Reply masamphangla khang, yaronao ngasotnao eina ngasot, as, awui rāshi chi, mapikhavā chi. Yang, awui khavaiwui dark chi i mamalairarmana chi ninglaga chang. Reply li honda khalei dei hi ningchot chi. Hon honlaga, khi kasā chieina, as, kha awui figure chiva pai, upai maleimana jihaowa. Yaron ngalāwui leishat chi chang. Shanaola chithāda leira. Awui aso rep khaung chi. Miva hakaola. Guitar khong theola sāthihaola chang. Awuila kasā nganā khangai. Thāda leishat expression chi chang. Kha awui khamakhao chi tannai. Yaronao marukhavai ngaomo. Yang. Shanaoli meisum apamlaga, amei phei pheolo neida tara khalum kashokmikha, phei hop kasu jing namshi jihaola. Da leishinalaga, ai, mikumowui leikashi chi. Mei wuklung kachui eina tangda, 100% makārar kaji. Chang, Varivarana mikumoli leikashi chi. Varivarala ningkaphao kajidei ithumli leikashi hi. Varivarana nali leikashi chi, Varivarawui wuklungla chithāda mei chui kajidei. Chang, mipā chili leikashi chang. Love letter chi hoilaga, nawui reply kahon chi, awui wuklungla mei chui kajidei. Varivarana nali leikashi chi na matheishingkhui do. Nana Varivarawui leikashi testify sā kajiakha, Varivarawui leikashi mei kachui chi nala sāchukhui phara kajina point pava. Chang? Awui khangaphao, awui kakashung chi, Jeremiah chapter 31. Jeremiah chapter 31 verse 3 li hithāda hānga Varivarana leikashiwui maramli. Mikumoli leikashiwui maramli, "I have loved you. I have loved you with an everlasting love." Chi Varivarawui leikashi kakashungna. "I have loved you" jiakhava, grammar li hi aruiva chang. Perfect tense na hi. Perfect tense jiakhava chithāda kupkahaina, mapung phākahaina chi. Kateokha teknaola matailuiki ji. Aruikuinaola matailuiki ji chang ithum phāzālaga, "I have eaten" jiakha chithāda thap kupkahaina hi. Varivarana "I have loved you" kaji chiva, nali leishikahai, mapung phākahaina chi. Nali Varivarana leishi chi na matheikhui do. Awui tuidei, Jeremiah chapter 31 verse 3. Varivarana kahāngna, nali kahāngna, ili kahāngna, "I have loved you with an everlasting." Jeremiah wui atam chiva, ithumwui atam maningmana chang. Kha, ana kahāng atam chiliva, Israelnao hi, Varivarana leishikahai Israelnao hi, Varivarana makhamkahai Israelnao hi, kathāda leisā do jiakha Jeremiah wui atam chili, athum Babylonli raopamli pamsā jidei hi, exile chang. Chiwui kakhalatva, Varivarawui leikashiwui Israel chi, kangkok eina leikasāna va hi. Yang, phei machang nganamshilaga pamsādei. Awui figure chi, machum thāda leikasādei. Figure mongdalākla, Varivarana kahāngna, "But I have loved you with an everlasting love." Chi Varivarawui yaron kashokna chi. Chi Varivarawui kakashungna, ishi ngarā. Na chi matheishingkhuihaira do. Varivarana leishi kajiva sāshonhaira. Arui ngasun, nali, ili, Jeremiah 31 verse 3 wui eina theikhui ngasak. Varivarana mikumoli leikashi chi, "I have loved you." Perfect tense, kuphaira. Matailuimana. Theingasakngai. Yang? Mi kaikhana hānga. Mi kaikhana hānga. Jeremiah chi Old Testament wui atam laga va. Aruihon ithumva New Testament atam laga va. Old Testament eina New Testament atam hi ngatei hānghailaga va. Zingkum thinglāng, thingkhani eina thingkathum eina ngateilaga va dala kaikhana hānga. Okay. Then come with me to the New Testament book of John. Ithum pākahai chi. New Testament wui Bible na chi. Chili, ishiwui Tangkhul tui eina pākha va, hi i makhuirarmana kha English li pākha va zang. Jishu Khristana New Testament wui bingli kahāng chi, "I have loved you." Perfect tense zangda lei de chi. Mangateimana. Mangateimana. Grammatical frame chi zang, mangateimana. Israelnaoli Varivarana, "I have loved you with an everlasting love," kaji kahāng thāda, in perfect tense, same frame of sentence zang. Jishu Khristana New Testament wui mibingli kahāngna, "Love one another just as I have loved you." Varivarawui mabung kaphā chi mangacheimana, mangacheimana. New Testament, Old Testament mangateimana kajina. Varivarana mikumoli leikashi hiva, awui figure china bites machulimana. Awui khamakhao chi tannaya iliva. Varivara machithā, mikumo ithum machithādala zang. Varivara machithā makho shingra. "I have loved you." Chi kuphaira, mabung phāhaira chi. Perfect tense. Yang, "I have loved you." Leikashi ngasotnaobing, Varivarawui kakashunga leikashi hina mangachapkhuihaira do. Experience masāhaira do. Na feel masāhaira do. Thāda cognitive understanding mang eina leida leika, nawui heart and soul zangshungda zang, nawui arukkhui zangshungda, na hi sāzukhuihaira do, Varivara leikashi hi. Varivarana awui leikashi chi testify sālu. "Love one another" kajiwui kakhalatva, iwui leikashi chi testify sālu kaji kho. Chi sāka jiakhava, "As I have loved you" kajiva hi, hina angayung sāda theikhuihaifuki kaji. Hi matheikhuiranglakhava, awui leikashi chi testify kasā chi superficial sālāka. Amalao, taruwui alungli amalao zang, long kazat thāhaowa. Mongdamana. Varivarana leikashi chiva, ringkashi atamlila, rekkakharek atamlila, sākazat khalei atamlila, "I have loved you." Mikumo ina pastor kashung sālaga zang, yangakhava kachot atam kharāli Varivarala tānākahai ka, Varivarala maleishithu kaji ka, Varivarana khonshikahai ka dala question sā, bisar sā jida mikumo hi. Kha Varivarana "I have loved you" jikahai chiva zang, nawui kakazā atamlila, "I am loving you." Zang, leishida khaleina chilila, ringshida khalei atam chilila, leishida khaleina kaji hi ithum theiki kajina. Maningwangluipaimana. Varivarawui leikashi chi ithum maningwangluipaimana. Chieina, ana leishiya kaji chi, nana, ina theishingkhuihailaga, chieina angayung sālaga, kala china compulsion sālaga, ithum awui leikashi chi sākhi sākha, chi shitsangpaimei jina chi. Mibingna theikhuipaimei jina chi zang. Chieina khareli ina kahāng, kathāda sākhi sāra khala jiakha, first, you have to be assured that God loves you. Leishi phalunga, maningwanglākla zang, leishi phalunga kaji chi theikhuihaolu. Chieina, kakhaneli, Varivarawui leikashi chi demonstrate sālu. Yang, sāchitheilu. Romans chapter 5, verse 3 li, Paulna hithāda, Rome li khalei Vareshibingli hithāda kapida lei zang, "But God demonstrates his own love." God demonstrates his own love. Varivarana sāchitheiya jida awui leikashi chi. Awui leikashi chi sāchitheiya jida. Demonstrate sāi jida. Yang, 1980s atamli leira zang hiwui. Iramli tank master akha John hoda rāda, khararbing iwui thotbing, khararkhameibing phungda leira. Ngathor thakthak iwui shim atung chili, shongfa chili chang, awungtang eina Shangyo Long, Livingstone Long, thing hirarang singla teng tamra da vākahai chi, ila kayākha tamngai. Chang, achung tengda thing kahailaga sākazat chi. Laga athumli sāda sākazat demonstrate phanokdali, sākazat athuiakha, athumli ngacheenaola, mangamulengla, challenge mapolengla chang, demonstrate kasāwui effective kasā chi, Varivara theida, ana demonstrate kasāda awui leishi chi. Chi mathei. Varivarana tangda demonstrate sālāk jidai. Martial arts demonstrate kasāmang maningla, Varivarana sāchithei kajidai hi. Chang. Mik eina theikhuihaiakha, apāng eina sāzakhuihaiakha, ithumwui khanā eina mathālāk eina shākhuihaiakha, chang, ithum shitsangpaimei kajina va. Demonstrate kasāwui pangshap va. Chi Varivara theida ana mikumoli leikashi chi demonstrate kasādala. Kathāda sākhala jiakha va, ithum morei phungda leilakha, awui nao chi thi mingasaka da Romans chapter 5 verse 8 chili kapida lei. Varivarana awui leikashi demonstrate kasā chi kathākhala jiakha, ithum morei phungda leilaga, pairel kok eina pamda leilaga, iramtuina hāngkazang, kangkok eina leida leilaga, awui nao Jishu Khrista chi ithumwui vang thi mingasaka. Thikhami china ithumli morei pheomiya, thikhami china ithumli justify sāmi, mashung ngasakmi, Varivarawui miktāli. Chiwui vang eina ithum kazingram vāra, kazingram vāra kaji, chiwui mangā eina ithum kahāngna, shitkasangna. Jishu Khrista, Varivarana awui leikashi chi demonstrate sākahai chi ithumna theihaida, shāhaida. Kala chiwui atamli khaleibing china apāng einala sāzakhuihaida. Chiwui vang eina ithum arui eina da shitsangda khaleina. Demonstrate kasāwui pangshap. Kathāda Varivarawui leikashi demonstrate sāra khala jiakha, khareli na theishingkhuihaolu, khaneli demonstrate sālu. Nawui khongnaipa chili, nawui ngasotpa chili theikhuikhavai, testify sāka jiakha nana demonstrate sālu. Kathāda demonstrate sāra khala jiakha ina khanishi hāngga. Demonstrate kasā hi khareli, be generous in your action. Be generous in your action. Chang, nawui ot kasāli generous sālu. Yang, ina khararchan akha hāngga. Zingkum makulangwui yaronnaona. Yang, 2013 li University Evangelical Fellowship hili i pastor join sāya. Chiwui atam chili katamnaowui church, katamnaowui ministry sāda chang, 2013 li i join kasā chili thing 10, tolop thing 10 mira da ili iwui shimkhurli church ina promise sāya. I khalatta ningwonga, mishapni kha mamishapni khala, katamnaomang china da chang, thing 10. Iwui shimkhurwui shimpharāla mamikashapa tolop khuji. Yang, da chi sāra. Chiwui atam chili Awar Thanga da chang Chirunao akha leadership team li zangkasā. Chiwui, chikathāwui atam chili Delhi Public School wui music teacher sāda leikasā. Leadership team li kazangpa hina, "Pastor, church na thing 10 khami chili, nali kazang zangli ina thing khamira. Kazang kazangli ina thing ka support sāra." Iwui tolop thing 10 akha kākahaina chili. Laga 2013 September li ana mikaphok chieina aja kazang rāshungda, zingkum chiko lang hili ana kazang kachida ili mida khaleina. Yaronnao khonaopa hi, chang khanuithotna. Shim mapanrangsai chiwui atam chili. Thingkha kazang kazangli khami mang maningla, over the years chang, awui khami chi thing khanila kāthuihaoda, akhalatta. Thing kathumla kāthuihaoda. 2021 January li a shakzāhaira. Ajakum. A eina apreiva zangzanglaga, iwui shimkhurli khangazon kasā chi aruila michingfuda leiya. Ana ili kazang kazangli khami chili, envelope chili pheisā sangngailaga, Envelope wui atung chili, "Dear Pastor, for God's glory," da kapisanglaga ili mi. Leikashiya Pastor, Varivarāwui ming tekmatei khavaiwui vangna da pheisānao chi envelope sanglaga kachāng kachāngli ili miya. Ina hāngkhangai pava, awui generosity chieina kachāng kachida ili Varivarāna remind kasā, "I am generous to you, and I love you. I have loved you." Kachāng kachida Varivarāna thāda iwui example kho hi chang. Miwui mirin, nawui mirinli apong ngatei ngateida Varivarāwui leikashi chi sākhi sāda leira. Iwui khararchan kahāngna. Hila hānglākana, yaronpa hi chang, 2013, 2014 chili ngalā makhuiranglakha, dollar 30,000, 28 to 30,000 kathā samkaphang atam chili, awui agato khanila Delhi li ngasopamlaga ana support kasāna financially. Plus pastor wui family lila share kasāna chang. Ana kathākhala ina ruiyanga, awui kharing kharak. Aruihon khanuithot khipāna Nike wui pheihop masangngai makhala. Adidas wui pheihop khipāna masangngai makhala, showroom wui eina khipāna langsolāk eina bag, you know, Nike wui bag chi machichangngai makhala. Yaronpa hi, pastor wui shimkhurli support sāra jihaida, shongfa ayarli pheihop khayor, sā phangā sā tharuk khami pheihop sang kajidei. Ina awui otsak chi theilaga chapngailākdei. Yaronpa chi chang. Ina awui kharing kharak chi theilaga i chapngailāka Varivarāwui miktāli. Varivarā nawui leikashi chi mili sāchuikhuihaiki thāla kaji chi, iwui mik eina theikhuilaga, iwui mirinli chang, ana shongza khangarum chieina theikhuilaga, Varivarāli ningshi kashunga. Varivarāwui leikashi testify sāki jiakhava, ithum generous sāphalungra. Generous kasā hili sacrifice zangkho ishi ngarā. Sacrifice masālākla chang, you can never be generous in your life. Chiwui vang eina, i kala iwui shimkhur hi Varivarāwui leikashi chi testify sāshap. Varivarā hi leishiphalunga kaji testify sāshap. Himang maningmana, khararchan akhamang kahāngna. Singapore Bible College li Bible tamkaphokwui eina mi kachungkhana ngachon kahai, Varivarāwui leikashi ina machapkhui kahai kachungkha leiya. Atam maleimana khararchan hāngki. Kha iwui shongza chi thāda rāya, iwui shimkhur shongza chi thāda rāya. Chang, Varivarāwui leikashi hi testify sāki jiakha ithum generous sāphalungra kajina. Lan khangachon mang chili generous masāmara. Ithum yang eina khangachon chilila ithum generous sāphalungra. Chang, miwuili ngalangvālaga, thāda nganing zatson, ngachir zatson haiakhava, chi generous kasā maninglākmana. Nana ngalang khavāpa chi, ngachonki kajipa chi tanarki kajidei. Ngachin shongfa kazāli nava, malim phangāli teomeida masailuimara. Chang? Nawui ot kasāli ngachangkakā thāda, mili vāsang khangachonlila ngachangkālu. Be generous in your action. That is how you can testify God's love. Number one. Number two, be encouraging in your speech. Otsak tuimatui. Testify sāki kaji apong khani. Khareli otsak, generous sālu, ningtonglu, sailamlu. Kakhaneli tui khamatui, nawui tui khamatui, iwui tui khamatuili, be encouraging. To build up, to edify, chang. Be encouraging in your speech. Tui khamatui chang. Phalinaowa samlāka, samlāka, tuila mashimpapammanei. Ina nao kharak chapchai phaliva. Chang, "Ei, lairik pālu." Iya thāda pura phalinao ko. Naoli da sākashi chang. Tuiva machungla. Kha tui khani akha shok chiva lala, zat, zat kazei kapar thāda chang. Ithumwui tui matui hi. Shumseo shumreo group eina phoklaga. Yang, lumkhalao ningkachāng siko ishi hi. Yang, laga lumkhalao chili, mili demean kasā sarukla kachungkha zangko ishiva, chili manukashi chang. Pastor Wungthingyowui, thāda manukashi chi, ya? Lumlaosei tui einala, kha demean va masāsei kajina va. Yang, encourage sāthusei kajina. Yo, chi kahāngna. Ajawui thot hi, rat race, shiwok race kasā thāda, ina rera, ina thakmeira, ina sāngmeira, ina chuimeira kaji thotna arui hi. Khangateili thāda naitāra. WhatsApp tui matuili. Achonthang, 24 December, ajawui December, kānthuikahai 24 December thangwan chi. Okathui katonga, Christmas mayonra da ringphālāk eina khangarai atamla maning. 24 December. Zingkum 9 thathar kaji shanao akha, Tunisha Sharma da chang, Chandigarh wui eina, actress na, aja khamathā, phao shokra da khalei. Zingkum 9 Tunisha Sharma kaji chi suicide sākahaina. 24 December thangkhan, Christmas miva ringphālāk eina kahon atamli, shanaopava chiva, actress pava chiva, zingkum 9wui shanaopava chiva suicide sākahaina. Khiwuivang marao? Aruihon Instagram chang, Facebook. Ana actress sālaga rarkhamei actress akhawui ana mahut thuisin kaji eina actress akhapava chiwui fan bingna aruiva Tunisha hili chakshina tui matuimi kahaidala. Zingkum 9nao sāhaida chi handle masārarmada, stress chi yang, chiwui depression chi masingkhuitheimada ara ngakhak thikahaidala. Chikathā thotna aruiwui hi. Chikathāwui thotna. Tui khamatui hi ning ngasharki kajina ithum. Akazang masāmara. Pepe khamatui, matui katheipa china akazang masāmara. Ishi shumseo shumreo group. Hili ning ngasharra ko ishi, Kongluira ko. Yang. Ithumwui tui matui hi encourage sākhavai tui khamatui hotnaki kajina. That is how we can testify God's love. Bible pākha, Jishu Khristana morei kaphunglila, phokaphāva shanaolila, khararchan kasā chi pākhava, demean kasā tui eina conversation masāmada. But in a way that will bring them, restore them, and edify them, and build them. Chi Jishuwui leikashi tui matui eina testify kasāna, akhalattana. Ithum hi tamkhuiki kajina. Varivarāwui leikashi chi testify sāki jiakhava, khareli, ana leishiya kaji theishingkhuihaora. Kakhaneli, demonstrate sāra. Demonstrate kasā chi, otsakli, tui matuili. Chithāda Varivarāwui leikashi chi ithumna testify sāpai. Yang, yorlābing, leishilāka, iva ningteolāk haida chang, chārula pailākda, nathumna chili nganinglaga laa sākha, iva chapkida laa sā jidai. Iva chikathā mina wo. Kha ning mayunglāk kachanga leishilāka. Kachungalila matheimanei, chang khararbingliva. Katheila khongnainaobingliva theiya. Samphanglaga leishinaiya. Yang, kha ithum leikashi hina khi sāpaira? Varivarāwui leikashi hi mazangakhava, chang, hi matheikhuiakhava, ithumna testify khi kannāura? Kha khamatui mang marai, makannāmarai. Kha hi theishingkhuisei. Hi arui ngachinwui, ishiwui planning committee na khuishok kahai tuipong, testify God's love. Leishilāk kahai, kazip khokharum atam hitharan, awui leikashi testify kasāwui maramli, hithāda pheingarum khangasak atam samkaphang, tuipong khuikashok himang Varivarāli ningshiya. Varivarāna leishiya kaji hi theishingkhuihaosei, theiphalungsei. I have loved you. Leishi phalunghai, mapung phālāk eina leishihaira kaji chi. Iramnaobing, yorlābing, achon ngarā, iwui tholābing, izarva ngarā, hi theishingkhuisei. Varivarana leishi chi kathālāk do jiakha Jeremiah 31 wui verse 3, one place in the Bible chang, khangateili zangserlikha, thāda phaningungkhavai. January 9, 2023. Phalee Ngarumphung Baptist Church wui centenary kum chi, khanaowa zimiksho thang chi, Varivarawui leikashiwui maramli ithum phaningngarumli, Jeremiah chapter 31 wui verse 3 li kahāng, Varivarana mikumoli, "I have loved you." Chi mamalaisei. China pheisin sāsei ithumwui mirin. Laga chi mili kathāda theingasakra khala jila, apong khani ina kahāng thāda chang, let us be generous to one another. In our resources, time, our strength, chang, generous sāsei. Kakhaneli, let us be encouraging. Akha eina akha khangkā ngaroksei. To build up, to edify. Chang, namdakhavai masāsei. Chithāda sākha, Varivarana John chapter 13 li, ningkhami kathar khami chi. New Testament atamli, Varivarana ningkhami kathar khami chi. Nathum akha eina akha leishingaroklu. Iwui leikashi chi nathum akha eina sākhi sāngaroklu kaji chi. Ithumna ningkhami chi mayonngasakra. Ithumna ningkhami chi mayonakha Varivarawui ningyāng khaungna. Varivarawui ningyāng khaung mirin chi ithumwui ngasāranu kaji hānglaga i hili ngasāmaka. Varivarana somiranu. Yarui pen kanalo. Kasik rai rai masakhiu kathira da the nongnang sāngarui. Yolabingwui presentation hi, gift and presentation, office number 1. Azing ground school chili chang. Khanili office number 2 lila item number 2 da chi chihoshokra chi, chili khuimikhavai yolabingli kachi theikasāna. History and souvenir for yolabing. Chila school chili tākhuimilu. Copy akship. Local bingwuiya shim shimli yaorāra sāki. History eina souvenir hi. Chieina 85 plus, 85 and above. Zingkumbing chiya, rarkahaibing chi ground li tāyaomiki. Hili ngasinaira, atam hipa hili siknaira, shokphai sāusa, chipa chili tāyaomiki. Chi khangarān kha sāmihaisālu list khuikahaibing china. Chieina athang ina chithākahai akha leiluihaira. Arui hiwui black topping sāmida khalei hi ikdo Zansung eina Varepam Sinakeithei Chunreiwon Shavuna sākhamina chi ina athang ikdo mang, Zansung mangli pākashok chi ai chi anina ngarumda kasāna. Kala hi Ishāchon Mingyaola na ngasunlaga, chotlāk eina ana ngazeklaga, awui pangshapla zanglaga sākhami sāhaokida. Varepam Sinakeithei, Varepam chilila present teonao pānglānngai, kala chili ngasoda NC Mingyaola lila present nao mingai. Ani Varepam rāsālala chi Mingyaolana rākhuimikhavai khayākashina potlei ojāna samphangkhuilaga kha pānglānmilu. Bag eina thāda sāmihaolu, naniwui chi. Luishiri kho. Chieina employee conference pashinla tamkhuingai chi, ha? Consultation office bearers nala tamkhuingai chi, ashiwui atam chi rākhuimiyo. Atam hiyākha khangazili kashikhamang sālala kachikak mi vang ningshiya. Arui hi kachungkachāna yorlang sāsālala ramnaobing kaki chibing kasar leiya. Chivang eina thāda Christmas kala centenary wui atam leihaokida, ngazilāk haokida, chithāhai kasā program consultation kum kachida kasā hi ngason kahaina, rārāda khalei tarik 12 khanao thangna, chili sāluishitra chiwui vang eina. Hiwui program hi nathumli kateokha highlight sāminarlaga nathumli rākazip, rāngarummiser khavai ngahotngai china. Tarik 12 Thursday thanghonna. Ramnaobing hili leida khalei kachivana pung 10, ngathor pung 10li, ishiwui Centenary Hall azingpa hili rākazipmilu, chili haophok khavai sāra. Ajakumva phakazā hi marna zangrok haokida, ajakumva chākhamang eina sāra, chiwui vang eina chākhamang mang leisālala, saikorana ramwui vang phaningmilaga rāmi khavai ngahotluishitda lei. Program hi ithumna topic ngazekching haina, kala mi kachivana, mi kachungkhana implement masāmana, makannāmana da hāngsālapai. Ajakumva implement sāphok khavai, centenary zingkum hi eina haophoktava implement sāching khavai khangazekwui topic khuikara, chiwui vang eina ina highlight sāmika. Topic hi resource management da zangngai lei kashi eina. Resources kachungkha lei iramli, resource hi manage masātheithura, kathāda manage sāsikhala kaji ngazeksa, chiwui vang eina mathālāk eina generalize sālaga, nana khi sāran, ishina khi sāran, ithumna khi sāran kaji katonga ngazek ngarum khavai, resources kachiva hi manage sāthei khavai, kathā sāsikhala kaji hi ngazek ngarum khavai, consult sāngarum khavai rāsālu kaji hi ngahot khangaina. Hi mayarnaowui program maningmana, shanao mayarnao, preinao, gaharnao, naoshinao, khararnao kachiva rāzangpaiya, kala ichichāwui theikakhui, phaptākakhui chila khangasan hili rāhāngsangmipaiya kaji hāngngaiya. Matailāk eina topic khani sāda khaihai lei hi, ithumna education wui maramli, kathāda ramwui resources katonga hi channelize sāsikhala kaji ngazekra. Education li matailāk eina ajakumva centenary kuphaokida, khana church na, society bingna kathāda education hi apong hili mangā khuimeilui khavai kathāda zatvaosikhala kaji ngasanra. Kakhaneli marketing avenues hi phāra. Marketing hi iram hi hanthei shirai makhamathā maningmana, mathāsāra, avungrana kachungkhala lingsangda mathāda pammeikha mayokatheimana. Chiwui vang hi maramli ngazekra, nathum preinaobingna rāhāngsangmilu, ithumwui kasak hithāda leihaowa kajila rāhāngmilu, mi gaharnaobingna lui mavāsangthukida kasakla matheimana, preinaobingli rāngasakngai hi maramli, rāmiserlu shanao preinaobingla. Chieina, matailāk eina panelist hi ajakumva 10da kakāda sāngai lei. Society tangtangwui chairman bing, khawui awunga chairman, kala church wui kathānabing, chieina society bingwui chairman, president bingli sangserhai lei, hānghaibingli, mathālāk eina rinsi eina topic bing amei khaimihaira kha ramnaobingli mahāngrang kajibing, arui kahāng kasāna, education wui maramli, marketing wui maramli, nana khi rāhāngsanghaikhala kaji machuk kazaklaga rāmiserlu, pung 10 to pung 3 sākhavai sāra, chalung chili chāla tarākha shimangra, nathumna ringkaphā eina rāzangmi khavai, ithumna ngahotchinga, kharāla rāching papamei, kha ithumli term kakathuma sāda kapang sanghaida khalei hili ithumla ngachang kazat maleila sālei, nathumla ngachang kazat maleila rāmiluishitlu kaji hi pokhangaina, ningshilāk haira. Kasāngkha pamhaira. Ithum pung 3 lāngda pamkahaina arui hi, thāda pung 3 kawui changli pamhaira. Yonlali leishida lei kaji azak hina phongshok haira. Ramnaobing, nana yorlali phungrumda khalei katonga hiva ningshire. Matailāk eina Ojā Ungthingyoli leikashi testify sākhavai apong chitheikhami vang ningshiye. Ithum mang machila, yorlanala khuiphungda Tangkhul khu mavākashung maleimarao chi, i manā yangra chila mayangkhuirar thumana kha, khu mavākashung maleimarao thare da khuilaga, khu vāshunghairara da khuilaga, Tangkhul achikun kachivali leikashi phongshok kapaiya azak chi vao malanmihaira da shitsangda, kala china athei matheira da shitsangda, amayowui ministry la ning nganungda, Delhi hankhung tharanla mada ina sāki sāhaira, Varivarana theimathei ngasakra kajiwui ningkhanung eina ungmilu chila da pongaida lei. Ithum arui kupsangvai sāhaosei, makupsangranglakha Bible pam ina yorla ngarā nathumli thāda pāchiphungngaida lei. Nali nothāhailaga ili ungulu kaji tui makahāngmialu. Kala nawui khavā pamli i vāra, nana akazun pamli ila vāzunra, nawui mi iwui mi sāra, kala nawui Vare iwui Vare sāra, na kathi pamli ila thira, kala ilila chili chifura. Kathina maningla ina nawui eina pakthuihaiakha, Prohona ili chithāda la chili lāngda sāranu da Ruthna ngahānkai. Amei naniwui tuingashit Varivarana nganing ngachonranu. Centenary theme song choir na thānda sāmiranu, kala ithum katonga sārumsei, chikuphailaga khangachangwui kala kyangli shokakha theira ngaranmihaida lei chi, chi ithum mangrumsei, kakup seihā chi, Chiri Ramshan, Chaplain, United Phalee Society Ukhrul, na seihā sāsanglaga ithum shokvai sāsei. Okay, okay. Yarbing saikora nganingrumsei. Chuikhamataiya Vare chili solu. 1923 kum Kohora thānshokmi thānkhami. Khrista Varewui ming chuimeikap miranu. Leishi khamataiya ithumli Kasā Akhava Varivarā, nana phalili leishihaira kho kaji phaningungda zingkum shākha kawui phanit mayonkhuihaira. Nana leikashi hi kachangkhat aja pharinao saikora nawui nao sāngasakhaira. Ringphāya, ningshiya, Proho nali khayāshida lei. Ajala Varivarā, phaliwui eina kānshok kahaiya yorabingli, i phalinao saikorana leishi kho kaji hi zimiksho khaikhang kahai zimiksho khuishokda ringphāya, namingli yaokahomana somikahai saikora kakhuisangmilu. Reikhamataiya Varivarā, nana rimeithuida mikumoli athei matheida mayāsanglu, chipemlu da hāngkahai athishurda, Proho church na kachipemwui ot sāda lei. Nana mayāsangkahai miphu kachiva ningshida masot khami matuingarumda lei. Matailāk eina Varivarā nawui mangāli, aja church na ngateihāng eina, khaikhang eina ot sāda khalei tungli, yorabingna kha ram kachida nawui mangāli otram ngathāda khalei, Proho na khipākhala da nawui acham aram saikora chipemda khalei chiwui vang ningshi masotmida lei kho. Proho ithumwui ot ngarutva na khipākhala da shāki kasā, nawui leishi khami otsak eina sāshok kachithei, ram kachida hithāda leikashiwui otsak chipemda khaleiya yora saikorali Proho kasomi phalunglu. Mangachilākpaimana, nana ngashit kahai manglā arui kala khanao eina tangda ngasomira, pangshap sangmira, kala Varivarā tamchitheimira, tharā zatmira da ngashit kahai manglā china athumwui tungli pemngasakmilu. Proho na khipākhala da ngatartei eina shāki sāshap khavai pangshap sangmichinglu. Nawui ming tekmatei vairanu. Phalina chihoshok kahaiya, phaliwui eina shok kahaiya, mayāsang kahaiya yora saikorali Varivarā na zangmilāklu kaji hi ithum saikorana latluida nawui sokhami kapona. Ithumwui church khokharum, nawui mingli Varivarā nawui leikashi sāki sāngarum kahai meeting fellowship hi kupkhangasakwui vangla ningshi. Ara kathara church wui eina shokhaora, latluida nawui kathara manglā china arui kala khanao eina tangda ngasomichinglu, nawui mi sāngasak sārngasakmilāklu da ngatangkhami Proho Jishu Khristawui ming singlaga sokhami saikora kapona. Amen.